Tātou tapua I le atua. E le lei ona vivi atu I le lii. Ma ia fai pe senga I lo suafa le silisili ese. Ia tau atu le tae ao lo walofa. Ia tau atu foi le pō lo wha maon. O le tatalo mo le anganga pa ia. Tato wifo ma tatalo I le atua. Le atua lo mātou ta mai whaavava. O le atua e pa ia. O le atua e mamalu. E sili ese lava lau fio. O mātou uru fale I lo malu tapua I le neita e au fau. Se o mātou sula ina lo alofa ma lo wanga le. E le ma vai lea mo I mātou. Ai pa ngā lea le tuai. E la ngona ina pea lo mātou lea atoa. Ma le māti tiva fale anganga I au hua. O lea mātou te mua I wala au atuai I lo wanganga pa ia. Se ia fio mai e tau toa ina o mātou tangata whataua. Ina ia o mātou whaia aile nei tapua inga I le ava ma le minga o tele e tataua. Mai ai wai mea uma le whaasirisiri ina o lou lava vi inga. O mātou tatalo. E ala I le suafa mamalo Yesu ke risolo mātou o lii malo mātou whaora. Amen. Tātou vi le tua lona vi inga Ivas Fumandua. Ivas Fumandua le vi inga o le tua tātou te vi ia.
whaitau ina o le tusi pa ia. Tusi whiwhilia mai whengenga tuai. O le tusi a profeta o Iona, ta upo e tolu. Tātou whaitau whilawhilawhai mai le whai upo mua mua. Se ia whaangata mai le whai upo e sifuru. Our Old Testament reading, the book of the prophet Jonah, chapter 3. We shall be reading responsively from verse 1 until verse 10 from the Samoan translation. Iona o lona mta upo e tolu. Tātou whaitau whilawhilawhai mai le whai upo mua mua. Se ia whaangata mai le whai upo e sifuru. Whaafonga maia. O a whionga pa ia o lo tātou atua. O no o mai lea o le a whionga le li ia Iona. O le fōi whaalua mai lea. Ua whapea mai. O na tūla iei lea o Iona. Ua alui ni neva. E whapei o na wheta lai mai o le li. O le ai matua tele lava ni neva. E tusa ma le savalinga o aso e tōru. O na tali tonu ai leo tangata o ni neva i le atua. Ua tala i atu fo'i i la tau anapongi. Ua lātou o ofu fo'i le ie talatala. O li i atoa ma tangata anu. Ua ia tala i atu. Ma whailoa atu i ni neva i le pule a le tupu ma li i sa i ate ia. Ua whapea atu. Awane aisi na mea e tangata. Po o manu, po o lafu povi, po o lafu maamoe. Awa lava nei lātou ai. Awa fo i lātou te inu vai. O aise na te iloa, a tonu e liliu mai le atua, masala mō, ma liliu ese ilona to asa ma mafa, ina ia le whano ai i tātou. Le tusi whiwhilia mai le whenga inga fōu. Tusa ima le whasinonga le tusi whaitau aso. O le tala leia Iesu Kiriso na whamawina e luka a lona mta upo e tolu. Tātou whaitau whilawhilawhai mai le whai upo mua. Se e whaangata mai le whai upo e lua sifuruma le lua. Our New Testament reading, according to the e whakasa tusi whaitau aso. The Gospel of Jesus Christ according to Luke chapter 3. Reading responsively from verse 1 until verse 22. Again from the Samoan translation. Luka alona mta upo e tolu. Tātou toe whaitau whilawhilawhai mai le whai upo mua mua. Se ia whaangata mai le whai upo e lua sifuruma le lua. O le tausanga e tasi le sefuru ma le lima le nofo inga tipe Rio Kaisara. Sa pule pono tio Pilato i utaia. O he rota fo i o le tupu ia o Galileia. Ma Filipo lo na uso o le tupu ia o Ituraia ma le nu o Tewe Kooniti. O lusa ni o fo i o le tupu ia o Apilene. O na aluatu ai leo ia i le tu uma o Yoritana. Ua tala i atu le baptisonga o le sala mō ne ia whaamanga loina ang sala. E whaatumuina o manu uma. E whaamaula loina fo i maunga ma mea maupue pue uma.
e whaasauina fo i o mea pio pio, ma mea ngā wā e whai maala lau le leia. Wa whai atu ia i le moto tangata e na o mai e papatisoina e ia, whanau ngata whea i. Wai ea na whaari atu ia te o tau e so sola ese le toa saa o le atari. Lotu nei fo i le mātau I te fue o la au. O la au fo I le fua mai I fua le lei. E taia malafoina I le afi. Ua tali atu o ia ia te I lātou. O le tangata e lua na ofu tino. Ia avane ia te ia I le aiso na ofu. O le ua ia te ia mea e ai. Ia whapea fo I ona whai. Whape atu le o ia ia te I lātou. Au atu te au whaasili I mea ua whaatonu ina mai a te oto. Au whaatari le nuu. Ma mana tunatu malava I o lātou loto ia Ioane. Po ia o le keriso. O ilona aola na asu, e wha mama ai e ia lana wha putu ngā saito. E wha pota foi e ia le saito ilona wha le saito, a e sunu ina le ota o le saito I le afi e le matineia. Ao he rota le tupu, o le wā ina e ia. Ono he rotia le a wā alona uso Filipo, a toa foi ma mea le anga uma na whaia e he rota. Ua papatisoina le nuu uma, ona papatisoina ai leo Yesu, ua tatalo o ia, ona whaava noa ina ai leo le langi. Ia whamanuia mai le tua le tātou whaitau ma whanongolonga ia nā fionga pa ia. Tu maupea ia te ia lo na lava vi inga. Nei se iau o le whaavavau lau. Amen. Tātou vi atu le vi inga e lua. Lua le vi inga o le tua tātou te le vi iai. Thank you.
A tātou talusanga, o le talo le whaafitai, whātou esenga, ma moli atu o tātou mana o i le tua. Tātou wifo o matatalo i le tua. Le tua tō tasi pa i ai, le tua le tamā, le alo ma le angang pa ia. Le tua o le pule au au me umalava i le langi ma le lalangi. O le tupu o tupu ma le lii o lii. O le puna o lo mātou wola ma lo mātou mālosi umalava. O le tua o le alofa fua ma le alofa muti vale umalava la ufio. O lo alofa lava lea ua whaalia ia so uma o lo mātou wola. E pei ona mātou mori mauina i le neitai au fo. Wau e taitaina mai le soifua ma le ola o lau e ka le sia ma o tangata tapuai. I le file e mū ma le manuia, ona o le puipuinga malu au a au anga le. Whaftai o lo manuia la o ona whaife au, le fale tua ma le ainga. Ta mā tina matutua, manuia fo ia o ona ngā lulua ia o a of soani ma fale tua. O ti a kono, o ainga lotu, se ia o lava ina ia mātou whānau. Vi ia la o fio, ono le nei avanoa tā ua o mātou mau. Mo whai ona mātou whaitapua inga whaatasi. Ma nisi fo i o a inga siasi mai. O wō mai e mātou te māsani. Vi ia pēa lo suafa mamalu. Waolo manuia pēa whaiva o lau e kāle sia nei. Ma solonga leia nā ti nae mga luenga a mata o le nei tausanga. Whamanuina pēa lau fio no le poto. Wanga waa mata leni ua mātou mau. E whaatino ai a mātou ngā luenga. Ma wala wina ese we tō fia i ai mātou. Whaftai o lo whapaolo pēa o awa lofa isi o mātou atunu o Samoa mōna tangata. Ai mai se foi ni sila nei ua mātou no nofo māti iae ai o mātou a inga mawhana. Whapea lau e kālesia. Whaftai le tua i lau tusipa ia. O le tusi o le ola, o lo tapasa ina ai ma awa o ai lo mātou ola. Vi ia lau fio i lo wangang pa ia. O le anganga e wha alota te leina. E wha amalo si au ma musmusuina i mātou. I taime la ngona ai lo mātou wha vai vai. Lo mātou wha fitai sili. No le taulanga tongi ola na saunia e lau fio. E ala ia Yesu ke riso lo mātou wha aola. Na maliu ai ma te soifua man malo mai le oti ma le tunga mai. Ina ia ma ngalo ai le lalo langi ang sala. E tu mau pea i lau fio le vi inga. O le whama nu ma le pule au au ma lau. Nei se ia o i le whawa. Le tua mi o tonu e. O lau fio e tonu masao au whamsinonga u. Ue alofa ina fo i mātou le alofa e sili o na atoto. Ai pa ngā lava lea. Mo le tusa ma la mātou tali atu e ala ia mātou whatinonga. Mātou te tau tino atu. Hoi mātou lava o ni tangata angasana. Ua wha lava ia i mātou tu ina naunga o leola nei. Ai ua wha ngalo lo alofa wha mao. O mātou le wha maoni o mātou tiute mawhaiva. A o ngaluenga na to tofi o mātou tangata e ngalu luea. O mātou i loa lau fina ngalu. O whaitau ina fo i lau tuspa ia. Ai o mātou le savavali o wala mawhaia lau fina ngalu. O mātou wha moe lo mātou poto ma lo mātou i loa. Ai o wha ngalo lau fia. O anga sala i mātou ono mana tuna tunga i o mātou loto. Ua tupu ai le wheitangai. Ma le whewaiwai ai le tele o taimi o lo mātou ola. O mātou wha maua lulunga. Ua avea i upu matala mātou te tautitala ai maso ana lafo. Ua whai maala e tautau mia ai le tamu whai atu. O nisi o mātou uso a tangata mō lau fio ma lau whinanga. O lea mātou te tatalo whato ese atu ai. Ia alofa lau fio le tu ai.
Ma whaamangalo mai I mātou ma le mātou I whonga nei. Ia vea le maliuti ngā o lo walupelo Yesu Keriso. O lona toto na whaamalingi. Ia mā ngalo ai a mātou wanga sala ma sise e umalawa. Awa o mai pea lau fio. Na ia o mātou I loa o na sala mofa mao. Ia fuli tua ai le leanga. Ai loto atu e whaatino lo finanga. Le tua whaafonga tāloi. O mātou te talo mo au whamanuanga I la mātou tapua inga nei. E alofa le li ie. Whamanuia I lo mātou e kale sia atoa. E a mata mai la o ona whaife au, le whale tua ma le ainga. Ia maua pēr le soifua ma lolo ina I le tinu. Ma whau ma le anganga. Au wale taitaina o lau e kale sia nei. Whamanuia lau fio I tamā ma tina ma tutua. Fo hai le soifua lau le lei au wā fo I le tapua ia o whaiva lau e kale sia. Whamanuia I awa o se soani mo lātou whale tua. Senga o ti a kono, o mata whale mai ngā lotu, se ia o lava I na ia mātou whana. O a inga mauoa si asi mai, o mawhai o na mātou whaitapua inga whatas, ia iai au whamanianga ia I lātou, na wha moe moe ngā uma. Ano whangia na ia mātou whanau o lo whea ngai manga duenga, awa onga mata alonga. Ele ngata I niusila nei ai watu nuu e mamau. Tui na atu I lātou umo mamai o si mātou e kālesia. Ia iai lo mana wha malo lo ia I lātou. Alo whangia tina ma pepe fau. Wha pēr fai tina lo tau aveina o mea lofa tangata. Ia iai lau tau singa ma lo wanga lele. Ia iai le maa whanawhana o lau fio. Ia I lātou a maua I whanau noanga le nei vai tau. Ono le malanga le maliu ma le oti. Wha mai se lau fio ma ia maua pēr I lātou lo file mu. Mātou tui nā atu fuafuanga si o mātou e kālesia nei. O ana pokalame, o ati nai a wā lava ni manuia o lau talalele. Ia tai lau fio e manuia. O manuia I lau e kālesia o au. Iona tai ma vāenga esi. Wha pēr o na tangata lotu uma. Whamanuia I lo mātou atu nu o Samoa ma na whainga mālo. Wha pēr o na tangata lau tere. Ia tau tai lau fio I fuafuanga uma. Ina ia maua se atu nu usanga le mu ma le file mu. Whamanuia ia New Zealand ma na whainga mālo. Whamanuia I ona lau whanua ma ona ele. O mātou na nofo mati ia e ai o mātou a inga ma whana. Wha pēr lau e kālesia. Le lalolangi fo I o lo whea ngai mataua ma whewai vai inga. Ai le ngata I leo wha mai pipis. Ia iai lo file mu mau wha manuianga. Se taimi o mātou wha longo I lo fina ngalo wholofola mai. E ala I lau au auna wha tauwa. Wha pa ia la mātou wha longo. Na I o mātou manino I lo fina ngalo awa mai mo I mātou. O mātou te talo ia le atu wai. Alofa lawa fio matalia mai. Whaatasi matatalo le leoa I le loto le tangata lava I. Ia whaia I ai lo lava fina ngalo. Ai aua o mātou loto. O mātou te talo. E ala lava I le suafa mamalo I Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaora. Amen. Tātou toi pese I le tua le pese dua se lau lima sumat wha. Dua se lau lima sumat wha le pese tātou te pese ai le tua.
O le talo mo foai. Tato wifo ma talo le tua. Le tua lo fai. Lawa fio lava na faia le foai sili lo mato wola. E ala i soifua pa ia o lo warupele o Yesu Keriso. Na ofo atoa mai mo le whaamanga loina o a mato wangsala. A o le wha o la tanga mo le lalolangi atoa. O le afuanga foi lea o lo mato wola fia fai taulanga i lau fia. O lea ua mato wao i nai nisi nei o lo tamau a inga. Wha soa mai e ala i tupe. O mato wofo i natu. Wha tasi ma o mato tangata ato. E fai ma mato taulanga whaftai. O mato te talo. Alofa matalia mai. Whapa ia ma whamanuia. Ma ia whao ngā ina mō lau whi au iso se ala e te whina ngaloa. Awa o mai pēa lau fio. Na ia o mato i loa na fōwai mea sili mō lau fio ma lau talalei. O mato te talo. E ala lava i le suafa mamalu o Yesu Keriso lo mato o lii ma lo mato whao. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le ngangpa ia. Amen. Maua le matua o le launga ma le tusi sa tatu o whaitawina ma le whengang fau. Luka o lona mta upo e tolu. Ai wo whao ngā ina le whai upo e wha. Wha fonga o tuto e whaitawina. Pei ona tusia i le tusi o upo a Isaia le peofeta. O le leo o le wa langa i le vau. I nā teu wia o tau le ala o le lii. Ia wha lau le lei o nāna. O le manatu au tu o le nei aso. Tu sa mo le whasinonga le tusi whaitau aso e whapea. Ta pena ina o le ala. Ta pena ina o le ala. Preparing the way. O le whai unga o tau sangata i tasi. E tele na whai eia se singa a aia le tele o la whanga i tono Samoa. O neia se singa e lei titi ni ta penanga e whai. E le ngata e ta pena uma to tono maota malawa. Ma toe whaafou le tele o mea whali. O nisi a inga wa toe vali uma o lato maota o to tono mawhafo. E ta pena uma fo i mawhafo se ia o lava i tafa ta whaala. Ai o nei tape nanga uma. E au wai uma lava a ingo le nu. E a mata mai lava i tai le a ai. Se ia ho i le a ingo lo i le tua oi ma lesi nu. O le wha moe moe o nei tape nanga uma. E mole le leio a inga ma la whanga. A wā a o na whea e ni ma lo. Po ni a inga. Po ni tangata si asi le nuu po a inga. Ai o loo nofo tā pena ma sauni uni tangata uma. E pei e whape nā le nau o Ioane le papatiso. I lana tau alanga i le vau. E pei o na tātou whaitau wina mai le whenga fō. O le ngaluenga e Ioane. E le ngata o loo ia papatiso o ina tangata o loo ngā solo atu. Ma muli atu ia na tala inga e winga ia Yesu Keriso. Ai o loo ia tala ina fōi. E iai le isi papatisonga, e sili atu o loo muli mai. A e iai le ngaluenga tangata, o loo whaatalitali lea papatisonga, e ta tau o na whai. O loo manino i le tala, e ta tau o na tā pena, ma sauni uni. O nei ta penanga, o loo toe whao ngā e Ioane upu al peofeta o Isaia i lantala inga. E wha pēa e te tau ona wha tumuina o vanu. Wha maua laloina maunga. Ma mea ma pue. Wha saoina o mea pio. Ma awala ngā wā e whai maala laudi lei. O wha upunga nei.
O whaupunga I tele na whao ngā pia o na tapena au wala mo re whimala ngai o se tupu. Po o se tangata tau aloa I to tonu o re malo romo. Ai o leo o whao ngā e Ioane, o loo au mai e se ata. O leo loo tā lai e tā pena pena masao ni uni ai tangata. O ia o le tupu, o ia lava o le li. Ai ole I loa la o sao ni uni, ma tā pena pena tangata I le afio mai o le tupu. O loo manino mai le whai upo e walu. Ia fua mai ni fua e tatau ma le salamo. E leo tala noa a Ioane se teu o le ala, po ni au wala whare tinu. O loo tala noa I le whaale anganga. Leo loo ia wha mafa ai le ola salamo. O le upu salamo po le repentance o loo wha ngā Ioane. Sau ma le upu e leni o le meta noia. E whaalili wina. Complete change of mind and heart. O le sui atoa o le mawhauwhau, sui atoa le lotu. O le tāpena pena lea ma le sau ni uni lea o lo manao ai o ane I tangata, a o whaatalitali ai mo le fio ane o le li. E ta tau o na suia atoa mai o lato mawhauwhaunga tuai, sui mai le loto angasala, ai a vea ma tangata ua sala momoni. Ai tino mai le sala momoni a lato whaatinonga, e pei o na whetalai manino ai o ane i le whai upe sfurtasi le sfur mani whaa. Ia maua le whetausi ai ma le whealo lo wha o leisi. O ao la fonga ia aua nei toe whaasili, tupe a tangata pe a oe au mai. Ma tangata fita po tangata tau, ia aua nei toe sa wā, ma tua I fua isi a ia tali I le while mu. Whati nonga nei o lo fola ina e Ioane, e ta tau o na muli e tangata uma, ina ia tangia mai ai, wa lato tāpena pena, e ta lia le whaoletanga, o lo afio mai Yesu e whaataunu ina. Na wā o le tarito nunga o nisi o le au iutaia, a whape e tau I la tau o whanaua apera amu, o na mauti noa I lea wa lato maua le whaoletanga. Ai lea ua manino I tala inga Ioane, e tutusa uma awala e ui ai tangata uma. O le ola whaatua, ma le sala momoni. I le whai upu a whai nei ma tātou matua. O le leo o le ua alanga I le vau. I nā teu ia o tau le ala o le alii. Ia wha lau le leo nala. O le ala leo lo ta pena e Ioane. Au wā le taunu mai le alii Yesu. O loto o tangata ia sao ni uni e talia ai le o mai o Yesu Keriso. E papati soina. Ma wha ma ina I la tau le anganga pa ia. E pe e whape nā fo I le tau alanga le peo feta o iona I le nuu o ni neva. Pe ona tātou whaita wina mai le whenga ngituai. O le nei tala inga e pe ona whina ngalo ai le alii e toe whaas furu pō o na wha umatia leo le nuu o ni neva o na ole maa losi o le angasala. Whapea ua o le nei tala inga I le tupo ni neva o na ia ave ese ai leo lona ofu tele. Ai ua ia ufitia ia te ia lava I le ie tala. Ma nofo I le lefu. O le ave se ina I le tupo ni neva o lona ofu tele. O le ave se ina lava lea o na mamalu wha tupu. Ma lona tamao a inga. Ai ua ia iloa. O le atua o le tupu e sili atu I tupu uma. O le ie tala, e tele ina whatu awha o ngā e tangata e purolo wai I taimi o maliu. E whai loa ai le loto o momomo ma mawhatia. Ai o lea ua purolo wai le tupu, ma tangata o ni neva. E whai loa atu ai lo lato loto o momomo ma mawhatia, o na wa lato wanga sala I luma o le atua. O le nofo le lefu. O le atawa aia o le loto wa wha maula loina, ma le sala momoni. I le ngata wa whaatino I le tupu, ai wa ia whaatonu ina fo I le nuu a toa o ni neva. E o lava I manu, e na ia lato ana popongi uma. Wa whaatonunga, ma whaatinonga wa whaia le tupu o ni neva. Wa ia ta pena lona nuu, na ia lato la ngona ina le loto salamo ma le loto maulalo. Ina ia aua ne I o mai le toa sao le atua, e pei o na fola ina. E whaapea le whai unga o le tala,
ua sila fia le atua lato ngaluenga, ua li liu ese i lato ilo lato walaleanga. Ona salamo ai leo le atua i le malaia, na ia fetalai mai na te whaia ia te i lato, e le i whaia. O whati nonga le tupu ma le nuo ni neva, ua matua sila fia le leili lava i le atua, ua matua salamo moni le nuo ni neva. Ai ole le o le malaia i le nuo ni neva, ua manino a tide i lava. O le atua e tu wanoa pea, ma lofa pea i lana tangata, ma lana fuafuanga. Le tatou e kalesia, ma le tapua inga i le neitai au. O le wheau fo i lea o le tala le leimo i tatou. O le tatou savalinga a mata whare whaatua tua o le neitau sanga. O le savalinga e mana o mia le tāpena pena. Mana o mia ai le sauniuni. A wafo i o le savalinga e umi. Ma o le mea mautino. E le lau le leia i pea le ala. Mautino lava i ei au wala e pio pio. E iei vanu. O le ai iei au wala ngawa. Ai o nei au wala. E lui tau ai le soifua au auna. A le feta lai oane. Au wala e mana o mia ona wha alau de lei. Ai wha alau de lei. E ala lea i le fetau siai. Ma fealo lo whae. E leo se tapenanga e whaingofi. Ai o nei tapenanga uma. E le ma whai o na atoa ma le lei. Pe a whai e le tapena whaatasi ma le atua. O le tapena whaatasi ma le atua. O lo manino lava i tala inga i oane maiona. O le langona lea o le salamou, ma suia ai ma whauwhaunga, suia a toa lotu. A wao i nā, e tātou te iloa tuai le alofa la veai o le atua. O lona alofa lea ua le tau nuu ai le malaia i le nuu o Nineva. O lona alofa fo i lea o lo alanga i oane, i nā teu ia le ala o le alii. O le alii, o Yesu Keriso, o le atua lava lea wa fio mai le lalolangi. Ina ia lave ai ma whaaola le lalolangi umba. I have chosen verse 4 of Luke chapter 3 as our main text, and it reads, As it is written in the book of the words of the prophet Isaiah, the voice of one crying out in the wilderness, Prepare the way of the Lord, make his path straight. The theme assigned for us this morning, according to the Efaka Sa Tusfaita Waso, is preparing the way. Preparing the way. The story we read from the New Testament tells of John the Baptist calling the people to prepare the way for the Lord. The preparation that John's called the people to do is not external, but within themselves. This means the people need to prepare and repair their souls, hearts, and minds. The only way to prepare for the Lord is through repentance. The word repentance in Greek is metanoia, which translates a complete change of mind and a complete change of heart. So for the people to be fully prepared for the Lord, they must fully transform their lives and turn to God. This is the same message that Jonah proclaimed to the people of Nineveh, to repent of their sins, or else God would destroy the entire city. The response from the king and the people of Nineveh showed that they were fully devoted to God. When the king of Nineveh removed his robe, it showed that he laid aside his power and authority as king. This act represented humility and acknowledgement that his earthly power was insignificant before God's divine judgment. Brothers and sisters in Christ, that is the gospel message for us this morning. The way to welcome Christ into our hearts, our families, and our communities is by preparing ourselves through repentance, humility, and transformation. Just as the people of Nineveh responded to God's call, we too are invited to turn back to him
and live lives that reflect his love and righteousness. O Yesu Keriso, o ia o le ala na tapena ina e le atua mo tātou. O lona maliu, ma lona toi soifua man malo mai le oti, ma le tunga ma. O le whaalia lava lea, o le alofa tu noa o le atua. Ma o lo tātou wala lea i malo, ua tapena ina, e tātou te sauwhanga ai lona malo e whaavavau. Pea whai tātou te sala mō moni, ma whaatua tua ma le whaamaoni. Ia tu maupea i le atua le vi inga, ne whaamanu ma le whaane tanga umalawa. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Siu mai leu whaofia whamole. Siu ngai au pau leo ma vai luanga ma le whanau mai lumai. Ia tātou tālo. Pau fio lava nei whetalai nei a mātou atu e whainu uma lava maso. Pāptiso atu ia i lātou suafol te māma le alo. Ma le nganga pa ia mā o atu ia i lātou mea uma nei whetalai mai ai. Mātou maua le nei tae au awa noa e Mualia i pelo finangalo i au tangata whātua tua ma o mātou sauni foi e talia ma whao fia. Nei a inga i tono o lau kalesia mātou tālo au e mailo nganga mo i mātou. Mātou sauni foi e talia mea lofa o le whao le tanga. O lo maliu ma lo tu soi fu manu malo ma le ofo ina mai o lo tino ma lo toto. Pai me taulanga o le whao le tanga mo i mātou. Awa i mailo o nganga. E na ia vea pea o mātou roto ma o mātou nganga e ofo ina atu mo lau fio. Wa o mātou talo e ala i lo swafa i Yesu le li i man whao. Amene. Se i tutulai au pau leo, mai luanga, Sani ma Brenda, tu fo ma Brett tu fale, ma Grace tu Sani. Ora le suafa o le rio Yesu Keriso, mai tusa mai unga o le fono al nei kalesia, o le atatou talia nei, i la tau nei, au a pau leo, vai luanga tu Sani, Brenda tu fo, Brett tu fale, ma Grace tu Sani. E vea i la tau, ma i tu tino le mafutanga o le nei kalesia. Leo soina o pati soina o tau, sa wha mau whailonga ina lo o tau a wai i le nei a inga, ma le nei au a inga o le atua
I le malo outou a vea mō na tangata. A le nei lava taimi o outou o mai ai e tau tino o outou whātuatua i le li o Iesu Keriso. E o foina atu o outou lava i a te ia, ma o si le whengainga mai mātou e tusa ma mea e ao ina whai, ma whamanuanga e maua fua e i lato uma, o e wao i to tonu o le mawhitanga tangata o le kalesia. O le melea, ia mua mua no outou tali mai fesili e tusa, ma lo outou whātuatua, ma lo outou whamoemoe. Po outou te tonu a Iesu Keriso, o lo outou ali, ma lo outou whaola. Po outou salamo, ia outou angasala, ma whātuatua ia te ia, na o ia lava. Ia outou tali mai, ua whapea lava o na mātou tau tino atu. Po outou fola atu, o le outou stai le finangalo pa ia o le atua. Po outou fola atu foi, o le outou whataunu me uma. E au ina whaia e tangata e kalesia, e au wai Sauniga whaitele, le tāle suanga le ali, i le malefono le kalesia. Tou te toa anga foi le whaitawina o le tuspa ia, le tatalo, le whaitaulanga ma le au au natu i nisi tangata. A whai o lea, i outou whapea mai, ua whapea lava o na mātou fola atu. Ola tātou wifo matatalo i le atua mamanae, lo mātou tamā whale langu. O le na alawea i mai a te mātou na i le pule le pouliuli. Au mai ai mātou le mālo lo lava alo pele. O mātou whawhetai atu i lau fio. Au asa e le tāo fia lo wanga le lei mai i au ona nei. A sa e foa i a te lātou le loa o Iesu Keriso lo tātou ali ma le whaola. Sa e wala wina foi i lātou nei a lātou o sia le whengainga. Whātasi mai lātou i tutonu o le nei a kalesia. O lea o mātou te tālo tuai nei. Ie a wina i folo nganga pa ia a mātou talia ma le fia o mātou uso nei. Ono lo suafa ma e tusa ma lo finangalo. Ia whawhesota ina i lātou mai mātou i nonoanga o le alofa. Ia maua i lātou le mana mai lau a fio. E mawhai ai ona lātou whamaoni i le tausinga o le neithiangainga. E nei whamalo sia lau e kalesia, whasala lau ina lau tala le lei, ma whamamalu ina lau suafa. E ala ia Iesu Keriso lo mātou ali. A velo lima e whaima a ao le kalesia e whawheloa i ai lātou. E o tātou tālo. Mātou wangaia nei, ne lao ai o whai longa o le tāu langa o sia. Ala i lolova tino malo toto. Na wha malingi ina ma wha momo ina. E whai ma tāu langa e tōngi ola ina aile lo langi ang sala. Ma o e wha tonu ina i mātou ina i o mātou whai. Ma whamana tunga i a te oe. Taimi o mātou te ai ma whēnu ai. Mātou tālo au i mailo o nganga i a mātou langona le winga moni o lau whao le tanga moi mātou. Au mātou tālo e ala i a Iesu Keriso le li man whaola. Amene. Pōn whalata i nai le li o Iesu na i tango i le areto i naua oma o na whawhetai. Si tia i o lato luma ma whetala i ato lo tino nei
tofi e whai masui o tō. Ia o tō whai ala nei mea ma whamana tunga i a tau. Ia so o matou te ai. O mauna o lato ai o na isi tia leo le ipu o lato ruma ma whetala i atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau le ailo toto o whamalingi ina. Mō le whamangalo ina o angasala i au tō whaia le nei mea ma whamana tunga i a so o matou te whenua ai. Tau no atu ia o na talia loa lea. Petalai e sua wau o whapea lava o nā lofa mai o le atua i le larolangi. O ia o mai ailo nā tali e tō tasi. E na ia le whano se tasi e whatutua i a te ia. Ai e maua e ia le ola e whawawau. Petalai e su au nei le a reto le ola. O le sau ia te au e le fia ailava ia. O le whatua tua fo i a te au e le toi fia inu lava ia. O au le a reto le ola. Na ai au tau tamā le mānai le vau. Au oti lātou. O le nei la reto wā luifo mai le langi, ai se ai o na le oti lea o ia. O au le a reto ola na luifo mai le langi. Pea ai se tasi le nei a reto. O na ola ai lea o ia e whawawau. O le a reto foi o te avatua o lo tino lea. O te avatua maola o le lalolangi. Tau ao ina o na
Tau file tatu talia fatas. E talai e sui le whawhine Samaria. Ana e loa le mea fua I fua a le atua, ma leo whai atu I a te oe, au mai I a te au o te inu. O wai ole mai a te ia, ona fua I atu le e ia I a te oe o le vaiola. Le inu nei vai e toi fie inu ia. A se inu I le vai o te avatu I a te ia, e le toi fie inu lava ia. A le vai o te avatu I a te ia, e vea I to tonu I a te ia o le vai puna. E puna I lunga I le ola whawawau. Tali le whawhine Samaria le li ie, au mai a te au le nā vai. Ina iau le toi fienu. Ina iau le toi saufo I nei e utu vai. Ke talai e su e moni o te whai atu I a te utou. A whai tau te lea ai le tino le ateli o le tangata a le inu fo I lona toto. Ua lei to tonu I a te utou le ola. O le ai I lo tino ma inu I lo toto wa I a te ia le ola whawawau. O te toe whātu ina foi o ia I le aso ngā taanga. A wā o lo tino le me ai moni lea. O lo toto foi o le me inu moni lea. Mau whapela wau nā lofa mai o le atua I le lolangi. O iau mai ai lona atali e tō tasi na ia le whano se tasi e whatutua I a te ia. A ia maua e ia le ola whawawau. Mai pul nei o le whea ngai ngā fau le toto ke riso o whamalingi ina. Mō le whamangalo ina o tātou wangsala, tātou talia ia. O e ofo ina mai, lo soifua atoa, o lo tino na whama momo ina, ma lo toto na whama lingi ina. O le tauranga wa e o sia mo le tangata angsala. Na wa e tapena ina ai o matu wola I le ngata mo le ola nei. A le ola whawawau whatasi ma oe.
Saunia I mātou ina i o mātou wōpea I mōri mau mō lau fio. Ma sovi inga ono lolo swafa Yesu. Amen. Pese fast fulu kātou te pese ai. Se luas fumaleiva, tātou te whai wai.